King wa England na mwekuru we jabo King Charles na Camilla Charles ni bakinyite nthigurune ya Kenya ndiungene yao ya mbere gitarune kia Afrika na kiri nthiguru iria iri rungu rwa dola kana Commonwealth. Ntuku ya narua King Charles the Third nambiritie ndiunga yawe ya ntuku inya nthigurune ya Kenya na kwa igita ria mbere kathetune ka mugongo jwa Afrika. Kenya niyo nthiguru ya mbere ariungirite kiri iria iri rungu rwa Commonwealth. Athingatene na nkathewe Queen Camilla. Gukaririkanwa uju niwe munene wa Britain, iria ni imwe ya nthiguru iria ciatekete Kenya mbere yayo yona uciathi bwayo na kwambiria gwitongeria. King Charles the Third agwatirwe ugeni ni Rais William Ruto na nkathewe Rachel Ruto, na kinya aewa gitio kia 21 gun salute, na nyumene baanda miti. Akathe babo bairi ni bajukirie itagaria ria gwika yua kiri nchamba cia Kenya, Uhuru Gardens, aria Kenya yatumirirwe kwirungamira mwakene jwa 1963. Ndiunga iji yawe niukitie kironda kiri nthiguru iria ciateki ni Britain, na baingi bakiromba nthiguru iji yambirie kuromba urekeri kuumania na ndamu iria yeturirwe nthigurune iji. Amwe na buu, ndiunga iji igatumirwa kurikia ngwataniro ya kiuchumi gatigati ka nthiguru iji cio ijiri, aria King Charles the Third erigiritwe gutirimana na biashara amwe na kinya nthuki mbithi. Kiri ndiunga iji yawe nerigiritwe kuriunga ntere cia mbwa, aria kinya agatirimana na atongeria ba kindini.